кешеләргә һөйләп йөргегеҙ ҙә килә. Минең күңелемдә дә бар. Бына бөгөн шуларҙы мин һөйләмәксемен. Һеҙҙең бөркөтлөләр булғанығыҙ бармы? Юҡтыр шул. Бына шул бөркөтлөнө күреү генә түгел, шунда үҫкән, шунда тыуған кешеләр бар. Уларға рәхәт тыуҙың, рәхим ит һин, бөркөтлөм. Бында иҫ-киткес матур кешеләр йәшәй. Уларҙың исемдәре лә, холоҡтары ла, йәштәре лә төрлө-төрлө. Бына беҙҙекен алайыҡ, беҙ дүртәү. Ҡара сәсле, ҡылыс танылы теге сандыр малай Ғабдулла исемле. Ә бына быныһы йәмшек танаулы табаҡ битлеһе, Вәзир. Ә инде быныһы кыз кеше, исеме дә матур аның, Гөлнур. Уның әле етеһе дә тулмаган, р хәрефен дә әйтә төшмәй, тагын алгы бер теше юк. Теше булмаганлыктан авызында һуктырмый сыга да китә. Ә инде Дүртенсеһе, мин, ягъни миңа әле һигезем дә тулмаган, мәктәпкә дә йөрмәем. Ләкин минем кушаматым Кыр кисәге. Шәп йөгергән өчен шулай дип йөртәләр. Әйткәнемчә, безнең авылда өлкән кешеләр дә байтак кына. Менә Шәрифулла агай алай, алтмышка етеп, җиткә аяк басмаган. Мин һугышта әйтмим, һугышты ул бөтә белән. Ә менә Җир шарын биш бармаган кебек беләм. Вакыты еткәс, мин бөтәһе белән дә һеҙҙе таныштырырмын, күрештерермен. Бер вакыт баласак кыш, һугыш вакыты ине. Атайым авыл егетләре белән Фашистны тукмап йөри, әсәем колхозда эшләй. Бервакыт әсәем колхоз председателенең атын алды да, Тимертаудагы өләсәемне алып кайтты. Өләсәем бер кич булгач та, әсәем кайталар киенә башлады. Кеше еракка китмәс булгач, бу сухари киптермәй. Әсәем бер тотсай сухари киптерде. Башка тәмле томлы нәмәләр бар. Ә үзләре миңа әйтмәгән булалар. Бер көнне таң белән Өләсәем мине уята. Җәмил, улым, уян. Җәмил, улым, тор инде, тор. Тор, улым. Тор, тор. Ана самавыр да кайнаган. Тор. Уяндың, улым. Бар, юынып ал. Юк. Ями, балам, мин бер авыл калага барып кайтам, улым. Ә һин өләсәеңде тыңлап кына тор инде, яме? Әй, балакаем. Исән-имин генә йөр инде, балакаем. Ярый, әсәй. Һеҙҙә Алдыңды артыңды ҡарап ҡына йөрө, балакаем. Ялгыз Әсәй. Ә, балам. Йән ғазабы нимә була ул? Әй, балам. Йән ғазабымы? Һеҙ уны белмәһәгеҙ ине инде, балаҡайым. Белмәһәгеҙ ҙә, күрмәһәгеҙ ҙә ине. Ҡыҙыл буяулы, ҡыҙыл диңгеҙ һыуынан. Ҡара буяулы, ҡара диңгеҙ һыуынан. Аҡ буяулы, аҡ диңгеҙ һыуынан яһайҙар. Тағы ла йәшел, һары, зәңгәр, ниндәй төҫтө теләйһең, үҙең һайлама. Тағы ла йыл яҡта шундай тигеҙ далалар бар. Бына ҡояш сыҡҡанда йомортҡаны тәгәрәтеп ебәрәһең. Ҡояш батҡансы туҡтамай барасаҡ. Һа? Шәрифулла ағай, Һа? ә һин Кирәмәт тауының иң бейек еренә таш бәреп еткерә алыр инеңме? О, Абдулла, Кирәмәткә тиҙе. Әллә. Бәреп ҡараманы. Әллә һин дә шунда? Шул бейеклеккә, Кирәмәткә менергә хыялланаһың, һа? Эй, Абдулла. Унда менергә күп малайҙар хыяллана. Әммә унда менер өсөн ҡара урманда, ҡаяла, тәрән соҡорҙа, уралып-уралып киткән тар һәм хәтәр һуҡмаҡтар буйлап бер көн, бер көн барырға кәрәк. Ирмен тигән ир кеше ул Кирәмәткә менмәй ҡалмаҫ, әлбиттә. Әлбиттә. Кирәмәткә менең ул егеттәр. Бөркөт осор бейеклеккә күтәрелеү тигән. Ә төндәрен уның өҫтөндә усаҡ тирәләй әйләнгән күбәләктәр кеүек йондоҙҙар икеләшә. Аны ҡайбер үтә шаяндары ҡаяға килеп бәрелә лә селпәрәмә килә. Бына шуны инде йондоҙ атылы тиҙәр. Мөхәббәт тауы Кирәмәт, ах, егеттәр. Тик уның бер хәсрәте бар. Уның түбәһендә кескәй генә күлдә әүәл заман алтын көмөш балыҡтар мыжлап. Бәлки йондоҙҙар ҙа ана шул балыҡтар менән шаярып уйнар өсөн тау түбәнә төшкәндәрҙер, ә? Ә, ул балыҡтарҙың күптән инде заты ҡороған егеттәр. Бер яман кеше һәләк иткән уларҙы. Күлгә бер генә солтан ебәргән, ана шул солтан аҙмы күпме ваҡыт үтеүгә бөтә балыҡтарҙы йотоп бөтөргән. Ҡайғырған быға Кирәмәт, айныҡ ҡайғырған егеттәр. Ҡайғыһынан ана шул түбәһендәге күле лә ҡорой башлаған. Эх, әгәр ҙә батыр егеттәр табылып, Кирәмәт төбөндәге күлгә ҡылыстағы кеүек алтын көмөш балыҡтарҙы ебәрмәһәләр, күл ҡороясаҡ, ә Кирәмәт ҡайғыһынан ишелеп төшәсәк. Егеттәр, әгәр ҙә бит бынау аҡ нур сәсеп торған бейек тау урынында бушлыҡ тороп ҡала. Күңелһеҙ буласаҡ, егеттәр. Ай, күңелһеҙ буласаҡ. Шулай түгелме, егеттәр? Эй, Өлгө! Бар, бар, ҡайтып, әсәйеңә һөйлә, бисә биш тапҡыр. Алайҙа. Кирәмәттә хәле мөшкөл өлгө. Бер солтан арҡаһында. Солтан түгел, бер яман кеше арҡаһында. Кирәмәтте был хәлдә ҡалдырып булмай, малайҙар. Малайҙар, малайҙар, килегеҙ әле. Әйтәм, күп итеп уылдырыҡ кирәкме? Итеп ҡалай. Балыҡ итеп уылдырыҡтан ярала әле. Уылдырыҡ түгел, тере балыҡ ебәрергә кәрәк. Ҡыҙыл уылдырыҡ, магазинда алып ал. Осҡан ғына. Шыл тиҙәр генә. Шылмайым, үҙең шыл, мин бында уйнайым. Тыңлаһаң, булыр. Турғай балаһы тотоп бирермен. Хатта икене. Ысынмы? Валлаһи, биллаһи. Ҡысҡырма, валлаһи, биллаһи. Антмы? Ант, ант. Тиҙ бул. Яҡуп! Яҡуп! Яҡуп, улым! Тиҙ бул инде. Бар, йүгер. Яла. Икенеме? Икене. Икене, икене. Тиҙ бул. Малайҙар, Кирәмәтте ҡотҡарырға кәрәк. Малайҙар, малайҙар, балыҡсылар бригадаһына барып ярҙам алайыҡ. Нимә? Ниндәй ярҙам имеш, ярҙам. Бахыр табыла ҡысҡыр, ярҙам һора. Нимә? Бахыр, һин беләме ни? Кем? Троцкист беләме? Нимә? Нимә, нимә? Кем мин нимә? Йә, йә, килә бында, йә, кил, кил. Нигә мин малайҙар? Китте. Таптылар бәхетле шылауҙы. Был сер башта уға титә. Өндә лә, төштә лә, ҡалар ҙа, киҫһәләр ҙә серҙе сисмәҫтән булыр. Кем дә кем телен тыя алмай, шул хаҡлы ҡиән тип аталасаҡ. Антма? Ант. Ант, ант. Ҡош итеү менән ыуылдырыҡлығын һайлап ҡына беҙгә дәү бер бүләк балыҡ тоторға. Ә нимә уны тотоп торорға? Мин Ҡылыстағы балыҡсыларҙың балыҡ ҡайҙа торғанын беләм. Яҙ килгәс тә, икәү түгел, өс күнәк сәндереп килтерәм инде. Батмай. Тура эште кәкере ҡул менән эшләмәйҙәр. Алай эре сирттергән була, әйтерһең, башлыҡ. Малайҙар, беҙгә ысынлап та бер башлыҡ кәрәк. Кем башлыҡ була? Башлыҡты һайларға кәрәк, малайҙар. Малайҙар, ә малайҙар, әйҙәгеҙ, мин башлыҡ булайым. Мин бер генә лә башлыҡ булғаным юҡ әле. Ә башлыҡты һорап алмайҙар. Әйҙә, шымаға туплайыҡ. Әйҙә, шымаға. Кем өҫкә сыға, шул башлыҡ була. Әйҙә. Ярай. Шымаға булғас, шымаға булғас. Малайҙар, әйҙәгеҙ, мин беренсе булайым. Әйҙә, башла. Бер, ике, өс. Ҡайҙа шымаға? Нимә? Ауылда насыл ултыралар ҙа үҙҙәре. Әйҙә, шыма. Бер, ике, өс. Мин! Мин беренсе! Мин беренсе булдым! Мин! Нимә? Әйҙә ялап менән эшләйбеҙ. Улай түгел икәнен беләм мин. Мин башлайым. Абдулла. Шыма. Бер, ике, Өс. Бер, ике, Өс, ике, өс, ике, өс, ике. өс. Кем башлыҡ, малайҙар? Ә? Һайлаулар бөттө. Ғабдулла, беҙ һинең ҡул аҫтында. Теләһәң һыуға, теләһәң утҡа алып ин. Беҙ һинең тоғро юлдаштарың. Үҙемдең беренсе фарманымды иғлан итәм. Кирәмәтте ҡотҡарыу өсөн төҙөлгән отрядҡа Өс таған тигән исем ҡушырға. Ризамы? Риза, риза, риза. Малайҙар, малайҙар, өс таған тигән бейеү ҙә бар бит әле. Әттә, әттә, әттә. Хәҙер алтты ҡан менән ҡылытай. Бәлки барма. Ғабдулла! Башлыҡта ҡаралһыҙ йөрөү килешмәҫ. Ә? Ярай. Мә, ал. Вот шәп. Мә. Шәп. Ҡайҙан ҡулға төшөрҙөң быны? Һорашып торма, биргәндәр. Ҡайҙан алдың тиҙәр һиңә? Юғиһә бәкеңә бармаҡ осоңдо ла тейҙермәйем. Нимә дөрөҫө? Нимә дөрөҫө? Дөрөҫөн генә әйткәндәр. Баяғы Шәрифулла ағайҙың тоғонан сәлдерҙем? Нимә оҡшамаймы? Урланың. Урланыңмы, эт ҡайышы? Урламаным, сәлдерҙем генә. Тел ҡарағы. Бур! Абдулла! Абдулла! Улыңды бысратма шуға һуғып. Көтөүсе Шәрифулланың һөйәк хаҡлы бәкеһен урлаған өсөн ҡараҡ вәзирҙе өс-тағандан сығарып ташларға, бынан һуң уға ҡул бирмәҫкә, һүҙ ҡушмаҫҡа. Мәсхәрә! Мәсхәрә ҡараҡҡа! Хәҙер үк хужаһына бәкене илтеп бирергә, Шәрифулланың аяғына йығылып ғәфү үтенергә, әгәр ҡарышһа, бөтөн ауылға ҡараҡ тигән яманатты таратырға. Ҡабатлайым, ҡул бирмәҫкә, һүҙ ҡушмаҫҡа. Әйттем, бөттө. Бөттө. Бына ҡарап торам. Ғабдулланың атаһы һуғыштан ҡайтманы. Уны гармунсы Мөхәммәт тип беҙҙең ауылда һаман яратып иҫкә алалар. Был ҡурҡыныс хәбәр 42-нсе йылды ҡаршыларға 2 аҙна ҡалғас килде. Унда Мәскәү янындағы барған ҡаты һуғыштарҙа батырҙарса һәләк булды тип фронтташ дуҫтар ятҡан. Бер аҙҙан батырлыҡ өсөн миҙалы килеп төштө. Бына шуны 4-нсе йыл Нәғимә инәй һәр кисәгә төштө, аҡыл менән талашып, ялтыратып, улының стеналағы торған берҙән-бер һүрәте аҫтына элеп ҡуя. Атаһы ла былай йүгәнһеп ат шул инде. Бөтөнләй баш бирмәй башланырсың. Төнгә саҡлы әллә ҡайҙа шайтан ҡыуып йөрөйҙөр. Ул ана Яҡуптан саҡ ҡына өлгө алыр ине. Нисә ҡарама өйҙән дә урала. Ваҡытында ашаған, ваҡытында эскән, өҫ башы ҡыйып ҡарағылыр. Ә һин шул вәзирҙән бер тотам да ҡалмай эйәреп йөрөйһөң. Өҫ башы нишләп бөткән? Вәзир үҙе миңә эйәрә ул. Эйәртеүсе булһа. Ана Яҡуптан үрнәк ал тип. Шул әле шул Яҡупты өләсә. Бар, ҡулыңды йыу, һуғылғансы ашап ал. Их, бала. Өләсәй! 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 Телеграмма килде! Өләсәй! Телеграмма килде! Кем килде? Телеграмма килде бына! Телеграмма килде. Хоҙайым, Хоҙайым, бахарың ғына булмаһа ярар. Юҡ, бахарың тимәне Гөлһылыу апай. Әсәйемдән телеграмма тине. Бар, бар балам, кил бул, Шәрифулла ағайҙы саҡырып китер. Телеграмма уҡырға тиң. Хәҙер. Кил бул, балам. Шәрифулла ағай! Телеграмма тиме? Иҫән-һау апай. Ни хәл, Шәрифулла? Телеграмма тиме Йәмил кемдән? Ҡайҙан? Ҡана? Көнбикәнән килде бит. Ни икәнен генә белә алмайбыҙ. Мәле, мәле, Шәрифулла. Телеграмма инде ул тимер сыбыҡ буйлап йөрөй торған хат була. Ай. Тимәк, Көнбикә һуҡҡандыр. Тор инде, уҡый инде тиерлек. Бахарың булмаһа ярар ине тип йөрәгемде китте. Балалар бит һуғышталар. Бахарың түгел икәнлеген асыҡ белә. Тик бына уҡый белмәй. Ул заманында өйрәнмәгән һөнәре һаман. Тик бына шул уҡып, тот та уҡы бит инде бына. Үҙем мәктәптә йөрөһәмме? Йә инде. Балалар шаулашып үтеп бара түгелме? Мин хәҙер, мин хәҙер. Улым, улым кил әле һаман. Яҡуп улым. Әйҙә әле һаман. Әйҙә әле. Көнбикә апайымдан телеграмма был. Урыҫса яҙылған. Эй, уныһын белә белә. Уҡы, уҡы. Приезжаю. 16-го. На станцию отправьте лошадь. Всем привет. Көнбикә. 16 килеп төшәм, станцияға ат ебәрегеҙ тигән бит Көнбикә. Көнбикә уҡҡан бит. Шәрифулла нисә ултыраһың сисеп? Сәй эсәбеҙ хәҙер тәмле итеп. Ә бөгөн нисә һуң әле ул? Бөгөн нисә һуң әле? Бөгөн 15 инде. Башҡа нәмә әйтмәгән шул. Сисен, балаҡайым, мин дә сисен, тәмле итеп сәй эсәбеҙ хәҙер. Йә, әле. Рәхмәт, әбей. Мин мәктәпкә барам. Улай булғас мин дә ҡуҙғалайым. Иртәгә станцияға ат йөкләйем. Апай, ярай. Әйе, ваҡыт еткән бит инде. Рәхмәт, улым, рәхмәт, балаҡайым. Ой. Йәме, улым, күрҙеңме Яҡупты? Килә йылға миңә лә мәктәптә. Һин дә шулай тырышып ҡына һәйбәт итеп уҡырһың инде, йәме, балам? Ә мин унан да һәйбәтерәк уҡыясаҡмын. Уй, балаҡайым. Ой, ой, ой. Сәләм, дустым, сәләм. Бына, бер кемгә таба алмайым. Теге, бүрәнәләр өҫтөндә ултырған икән. О, молодец егет. Ғәҙел кеше булып үтәһең, дустым. Боронғолар әйткән бит, бер рәхмәт мең бәләнән ҡотҡарыр тигән. Рәхмәт, дустым, рәхмәт. Нисә, ағай? Әсәйем ҡайтты. Әсәй! Әсәйем ҡайтты! Әсәйем ҡайтты! Ҡайҙа киттең миңә? Әсәйем ҡайтты! Балам, Йәмил! Доченька, это твой брат Ямиль, а это бабушка Өләсәй. Михаил, Балам, Ямил, бына улым, тыуғаныңды алып ҡайттым. Уның исеме Оксана. Йә, уға сисенергә ярҙам ит. Йә, йә, йә. Оксана. Уның кеүек исем беҙҙең урамда ла юҡ. Балаҡайым. Аллаға шөкөр, балам. Эй, Хоҙайым, балам. Әсәй, Әү, ниңә ул өндәшмәй тик тора? Ул да өндәшмәне миңә, ағай тине. Балам, Оксана туғаның әле ныҡ өшөгән улым. Йылынғас һиңә бөтәһен дә һөйләп бирергәме? Ярай. Оксана. Мә, ала ул миңә. Мин уны һиңә бөтөнләйгә бирәм. Мин бөтә уйынсыҡтарымды ла һиңә бирәм. Эй, булмаһын тағы. һиңә хатта бер серемде лә әйтәйем. Уны Гөлнур ҙа белмәй. Уйнағыҙ, күгәрсендәрем, уйнағыҙ. Играйте. Мин бер үҙем саҡта әсәйеңә күгәрсенем тимәй торғайным. Әле икәү булғанға шулай тип әйтә инде. Күгәрсендәр яңғыҙ булмай торғандыр шул. Ана бит беҙҙең келәт ҡыйығы тора. Күгәрсендәр ни тип килә? Һәйбәт кенә, аппаҡ ҡына. Өләсәйем күптән инде Тимертауға ҡайтты. Беҙ өйҙә өсәү генә ҡалдыҡ. Мин, әсәйем, Оксана. Оксана минең менән һөйләшергә өйрәнде. Гөлнур Ғабдулла менән дуҫлашты, бергәләп санашып алдыҡ. Күңелле. Хәҙер инде көндәр йылыта. Күптән түгел әсәйҙәрҙең март байрамы булды. Эх, тиҙерәк яҙ килһен ине. Яки! Иди в коридор! Яки! Нет! Шулай булырға тейеш. Беҙ ҙә былтыр Ғабдулла менән бер-беребеҙгә тоғро булырға шулай тип ант итештек. Сәсем ҡайтты инде. Дуҫмы? Дуҫ! Дуҫмы? Дуҫмы түгел. Дуҫы. Дуҫы. Әхирәт! Әхирәт. Әхирәт. Әхирәт түгел. Әхирәт. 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 Антмы? Бына хәҙер беҙҙә әхирәттәр булышлығы. Беҙҙең урамда бөтәһе лә шулай итә. Ҡыҙҙар ҙа, малайҙар ҙа. Ант! ҡаба. Урламын мин, әтәйемде урып ташлай. Үрге остан, теге өлгө Яҡуп килә. Яҡуп беҙҙең ауылда, урамда. Иң йыуаш, иң тыңлаусан малай. Мәктәптә уҡытыусылар, өйҙә әсәй-өләсәйҙәр беҙҙе әрләгәндә шул Яҡупты өлгө итеп ҡуялар. Ә беҙ Яҡуптан бер генә лә өлгө алырға теләмәнек. Эй, Яҡуп! Кил әле бында. Юҡ, миңә магазинға барырға кәрәк. Магазин урынынан күпме? Китегеҙ, кил. Яҡуп. Яҡуп. Һинең батыр булғың киләме? Килә әле. Ә нисек булырға? Күкрәк тауға менгәнең булдымы? Булды нигә? Ағарып торған кирәмәтте күрҙеңме? Күрҙем нигә? Ана шуның башында түңәрәк күл бар. Ә күлдә балыҡ юҡ. Ой, балыҡһыҙ күл булмай ҙа ул. Була шул. Өс таған тигән төҙөлгән отряд шунда балыҡ ебәреүен төҙөргә булды. Өсөнсө булып беҙгә ҡушылаһыңмы? Отрядтың башлығы мин. Ҡушылаһыңмы? Әсәйемдән һорап ҡарармын. Әмәй! Был сер белеп тор. Атҡалар ҙа китһәләр ҙә һис кемгә әйтмәҫкә. Хатта әсәйеңә лә, аңланыңмы? Ҡурҡыр булһаң башта уҡ әйт. Әрләмәҫтәрме? Әрләрҙәр, әрләрҙәр ҙә туҡтарҙар. Ярар, мин риза. Ярар, тор. Миңә тағы бер шарт бар. Өс көн эсендә үҙеңдең өлгөлөгөңдө бөтөр. Рогатканан мәргән атырға, ҡаянан ҡаяға һикерергә, ағас башына үрмәләргә, һыуҙа йөҙөргә һәм ишкәк ишергә өйрән. Бөтәһе лә кәрәк буласаҡ. Һәм тағы бер. Вәзиргә ҡул бирмәҫкә. Ә ниңә? Быныһын хәҙергә белмәй торған Құдайға. Ризамы шуларға? Антмы? Риза? Ант! Ибәләйе. Юғы, уларҙың көлөмөңә ҡалған икән тип маһайма. Беҙ һине әләм итергә самалайбыҙ. Бар йүгер, өлгөлөгөңдө бөтөрә тор. Һиңә бирелгән өс көндөң беренсеһе әллә ҡасан башланды инде. Берәүҙең бәхетһеҙлеге икенсегә ҡыуаныс килтергәндә, әлбиттә, өлгө Яҡуп белмәй. Әгәр шундай вәзир хурлыҡҡа ҡалмаған булһа, Яҡуп һаман өлгө булып йөрөр ине. Беләсәң, беҙ тегене Йәмил менән ҡылыс башына ярармы? Абдулла. Нимә? Туҡта әле. Кил әле. Ултыр әле, эргәмә. Йәмил бәләкәс кенә сабыр итер, бер ҡайҙа ла ҡасма. Миҙал. Килешеп тора тағы үҙеңә, ә? Ысынлап беләсәң. Оләсәйең буш та һөйләмәҫ. Тик һин миңә төшөндөрөп бирсе, миҙалды ни өсөн бирәләр? Батырлыҡ өсөн. Бында шулай итеп яҙылған да, урыҫса. Рәхмәт, төшөндөрөп бирҙең, оләсәйеңә. Ә кемгә бирәләр? Батырҙарға. Ә был миҙалды кемгә биргәндәр? Беләһең дә инде, Рөстәм. Атайыма. Шулай булғас, уны кем тағырға тейеш ине? Атайым да. Ул ҡайтманы ла бөгөн. Мин уны атайымдың төҫө итеп кенә тапҡайным, беләсәң. Батыр үлһә, улына ҡылысы ҡала. Мәргән үлһә, уҡ һаҙағы ҡала. Кәрәк саҡта, ил ҡушҡанда, ата ҡоралын ҡуландары ҡулдарына алғандар. Атанан мираҫ ҡалған һабан менән ер төрәләр, сүкеше менән тимер сүкиҙәр, атанан ҡалған көтө кәпәсен дә балалары кейә. Һинең башыңда ла атайың мәрхүмдең кәпәсе бит. Тик атанан ҡалған дан-шөһрәт көтө кәпәс түгел. Балалары уны алмаш-тилмәш килеп йөрөй алмай. Мөрйәнән сыҡҡан төтөн донъяны йылытмаған кеүек, ата даны баланы биләмәй. Нәфүҙи, атайыңа лайыҡлы бул. Ил хупланыр, кешеләр хайран ҡалырлыҡ эштәр башҡарһаң икән, улым. Беҙ башҡарасаҡбыҙ, өләсәй. Күр ҙә тор бына, хатта үҙең дә шаҡҡатырһың. Киленгә насип булырһың. Баш түгел. Иң яҡшы идарә итә. Ярар, өләсәй, мин киттем. Әмин, әмин. Бысаҡты юғалта күрмә. Ярар. Һаумы? Күрше. Һаумы, һаумы, күрше. Ни хәлдәрҙә? Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр. Ассаламу алейкум, ағай. Ә, Вәзир. Алмасауламайым. Юҡ. Әйҙүк. Бәлки ярҙамың да тейеп ҡуйыр, ә? Нимә эшләргә миңә? Әле ошо таяҡты ныҡ итеп тот, ике ҡулы. Ат молодец. Ә? Йә, ни йомош? Нишләп күлдәк кеймәнең, ә? Сынығам. Тик нәмәнән башларға ғына белмәйем. Һин тот та берәй нәмәнән башла. Ағай. Әле берәйһен юҡҡа ғына үпкәләткәнең булды. Нишләп булмай? Донъя булғас ул төрлө хәлдәр була. Үпкәләткән саҡтар ҙа була, килешкән саҡтар ҙа була. Ә шунан нисек яраштығыҙ был? Шунанмы? Шунан шул. Юҡҡа ғына үпкәләткән кешеңде ҡунаҡҡа саҡыраһың. Өҫтәл артында ултырып һөйләшәһең. Ғәфү үтенәһең, менә шулай. Рәхмәт, ағай! Рәхмәт! Бер рәхмәт! Мең бәләнән ҡотҡара тиҙәр. Ә һеҙгә 2000 рәхмәт! Туҡта әле, Вәзир, туҡта, туҡта. Ҡайҙа йүгерҙең? Шуны әйтергә тип килдеңме һуң, Вәзир? Әйҙә! Ярай, йүгер әйҙә, йүгер. Әле һинең сабай йүгерә торған сағың. Китермен, рәхмәт. Өйгә ҡайтҡас, Яҡуп өлгөлөктө нисек бөтөрөргә һуң тип баш ватты. Тик ни менән башларға? Рогатканан башларға кәрәктер ул тип хәл итте. Сөнки шундай хәтәр ҡорал һәр бер малайҙың кеҫәһендә йөрөмәҫ ине. А, әсәй, әсәй! Ни булды, балаҡайым? Мин һиңә түгел, мин анау теге бесәйгә бесәй тип ҡысҡырҙым. Яҡуп, ҡоттарымды алдыңсы. Яҡуп, өшөмәйһеңме? Юҡ, әсәй. Өшөйһөңдөр, өшөйһөңдөр. Не Яҡуп, асыҡманыңмы? Юҡ, әсәй. Якуб. Әллә айыу менән алыштың мәһлүән? Мин быҙау эҙләнем. Башыңды ташҡа ора-ора эҙләнең ул быҙау менән. Булды инде. Килә, килә. Ай-һай. Ну, мин әлгән, ҡайҙа, ҡайҙа? О, ничего, ничего, төҙәлер әле. Туйға тиклем, әйме? Оҡшаймы? Оҡшай ҙа. Кәрәкме? Кәрәк тә. Кәрәк. Ал. Ай! Шайтан, шайтан, шайтан. Ә мин һиңә резина туп, йәнә велосипед звонок бүләк итеп, һөйләп йөрөмәксе. Кәрәкме? Кәрәкме? Бүләкте һатып бирмәйҙәр ул. Миндә рогаткалар бер ҡумта. Мин дә һиңә. Кәрәкме? Туҡта. Һин ата беләме? Юҡ. Бар, ҡайт, атыңа йөрөй, әйме? Бар. Эй, өлгөр. Эй! Өлгөр! Әсәйеңә әйтеп ҡуйма. Минең исемем Гөлнур. Башҡортса гөл дә ҡояш була. Аҡсана нимә була? Белмәйем. Ә мин беләм, мин беләм. Аҡсана әйтәйме нимә була? Аҡса була. Һин ҙурайғас бай була. Әйе, ә мин ҙурайғас матур булам. Ай, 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 ай. Әсәләм, әсәләм, Юҡта булды. Бик кәрәгем бар ине. Әйе шул. Ә беҙ төпәнес Ямлиха апайҙарға китеп алабыҙ. Ул миңә ҡыҙыл китсәнән матур күлдәк тегә. Һалайым, Ғабдулла менән Йәмил ҡылысҡа киттеләр. Беҙҙе эйәртмәнеләр. Шуның өсөн улар беҙгә турғай балаларын тотоп алып ҡайталар. Икәне. Тиҙерәк ғәфү үтенергә кәрәк. Юғиһә, донъяның ҡыҙығы барманы. Ҡайҙа ҡоторған эт таланы шулай. Мин бая ташта һикереп уйнаным, әсәй. Һөйләй йөрөмәк булды. Шунда ялап атып, йығылдым инде. Йүнһеҙ, теге вәзирҙең ике йөҙө ҡара. Кәнсәләргә барып шуны ҡул ултыртмаһамы? Вәзиргә тел тейҙермә, әсәй. Ул минең дуҫым хәҙер. Ә мин үҙем йығылдым. Ә үҙе йығылған, иламай ул. Юҡты һөйләмә. Һин үҙең йығыла торған бала түгел. Улай була, әсәй. Анау ҡараманы һинең өҫтөнә менәм, мин һикерәм дә төшәм. Ыҡ та итмәйем, бына күр ҙә тор. Юҡ, юҡ, юҡ. Мин тиҙ, әсәй, һикерәм тигәс, һикерәм. Мин ҡара. Ҡояшым минең. Рәхәттәр һатламайым. Юҡ, әсәй. Һин ошонда ултырып тор, йәме? Бер ҡайҙа ла китмә, йәме? Ярар, әсәй. Кейәү, кәләш, кәләш менән кейәү. Арбаш, Ваня! Арбаш, Ваня! Арбаш, Ваня! Я не парю! Оксана, я не парю! Тауға урманға төшөп ҡалған Арбаш, Ваня, я не парю! Я не парю! Оксана, я не парю! Ана! Камил! Алдағы тракторҙың сеялкаһына баҫҡан беҙҙең әсәйме? Эй, шул беҙҙең әсәй! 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 Беҙҙә күренмәҫ, әсәйем күп итеп бойҙай сәсеп бөтә. Эйе шул, һин тракторҙа йөрөрһөң, ә мин әсәй һымаҡ сеялкаға баҫырмын, йәме? Камил. Серем, тағы ла бер әсәй бар ине бит. Ул бик алыҫта. Алыҫта. Ҡалды. Әкиәттәме? Борон-борон замандамы? Түгел. Ул да бик һәйбәт ине. Сана, Ямил! Ғабдулла бөгөн үҙебеҙгә лә самолет яһап бирҙе. Миңә берәү, миңә берәү, миңә икәү. Улар осһа, эй, матур була. Әйҙә, алып ҡалырбыҙ икән. Ай, Алла! Ай! Оксана, ә мин сәсемде үҫтерәм, әйҙә, һин дә сәсеңде үҫтер. Әйҙә, я, я, я. Урманға төшөп ҡалған! Арбаш! Миндә яңғыҙлар бар. Беләһеңме, кисә Йәмил Оксананы уҫал Ә бына ҡайҙан кәмә табырға, ә? Кәмә. Минең уйына кергәне бармы соң? Нимәгә ул кәмә? Яр башында балыҡ тотоп ҡалды. Юҡ инде. Селбәлә аулаған малайҙар түгел. Яр башынан ҡармаҡ алып йөрөп булмаҫ. Ул замандар үтте. Ярай табылыр әле. Ә ҡара, Өлгөнөң олатаһы ҡалала ҡунаҡта йөрөй. Кәмәһен һәләк булып йоҡ менән йөкләп киткән. Асҡыс яратып була. Ҡарар сығарыр. Кәмә табылды, Өлгө Яҡупҡа йөкмәтергә. Әйтәм бөттө, китте. Йәмил, был йәмил. Балаҡайымды. Ой, балам, күҙенә күҙ тәмәҫ. Күҙ тәмәҫ. Йәмил, Оксана, күҙҙәрегеҙҙе йомоғоҙ әле. Йомоғоҙ күҙҙәрегеҙҙе. Бер, ике, өс, асығыҙ. Бына һеҙгә өләсәйегеҙ май байрамына бүләк итеп алып килгән уларҙы. Ҡалайша башмаҡтар. Йәгеҙ инде, кейеп ҡарағыҙ. Рәхмәт. Ой, рәхәт булды. Йәгеҙ әле, йәгеҙ әле. Тамам микән, кейеп ҡарағыҙ әле, балаҡайҙар. Ой, бигерәк рәхәт булды. Тап-тамам. Йә, нисегерәк бейетә икән башмаҡтар? Йәгеҙ әле хәҙер. Йәгеҙ инде бейегеҙ, йәгеҙ. Ах, шәп башмаҡ. Ә мин үҫкәс шофер булам да. Оксана, һине, өләсәйҙе, әсәйҙе атайҙы машинаға ултыртып, ҡалаға ҡурсаҡ театрына алып барам. Мин өләсәйгә, мин өләсәйгә тун да биргән. Бай ауыл туны кипкән. Эй, рәхмәт. Балаҡайҙар. Эй, туҡта, Йәмил, Оксана, ҡайҙа киттегеҙ, балам? Ҡайҙа киттегеҙ? Күрмәйһегеҙме ни? Ҡояш тау артына тәгәрәп төшөп китте. Тауыҡтар түнәне, бәрәстәр ҙә йоҡланы. Хәҙер һеҙ ҙә йоҡлайһығыҙ. Йәгеҙ әле. Бына иртәгә иртүк ҡояш менән бергә тороп сығырһығыҙ. Йәме? Ҡояш һеҙҙең башмаҡтарығыҙҙы күргәс, эй, ҡыуаныр. Аппаҡ бынау балаларҙың башмаҡтары бигерәк матурҙар, тиер. Юҡ, һеҙ йоҡларға ятҡас, ай үҙе тәҙрәнән килеп ҡарай ул, ҡыҙым. Кирәмәт башында йондоҙҙар бар. Йондоҙҙар алыҫтан күренәйҙәр. Уларға ай ғына һөйләп бирер. Бөгөн ерҙәге ике баланың башмаҡтарын күрҙем, тиер. Бигерәк матурҙар, тиер. Уларға өләсәләре бүләк иткән, тиер. Ә йондоҙҙар шатлыҡтарынан йымылдашып, йымылдашып көлөргә тотонар. Бына шулай. Борон-борон заманда йәшәгән бер баҡырлы малай. да тел тейҙерәм, ошо кәмәгә ултырам да күл эсенә инәм дә китәм. Итәкләмә мине, итәкләмә дә ҡайтырмын. Тик вәзиргә тел тейҙермәгән булған. Вәзиргә булған да тел тейҙермә. Әле. Берәүҙәр яңы башмаҡтар кейеп алғанмы, эй? Киһәйеп китәм әле. Мин бына итек яратам. Ана языуы ла бар. Их, языуы имеш. Булмаған әле. Рәхмәт. Һинән дә ҡылыс яғармын. Матурмы минең күлдәгем? Ой, матур. Ниндәй башмаҡтар кейгән? Я тапҡанлығын әле шәп юғыйтам. Минең күлдәгем шәп юғыйтам. Суҡтаным да суҡтаным. Киләһе йыл миңә лә шундайҙан алынһаң әле. Бәләмәстәр бешерҙек. Беренсе номер программа Ғабдулла. Ярай, мин тиҙ генә күл буйына барып киләм дә. Ара. Концерт. Беренсе номер программа Гульнур. Ана. Урнаҡ сүкеш балҡып тора, ҡыҙыл баймаҡ ситендә, ғорурлығы еләгендә, алһыу нурлы битендә. Икенсе номер концерт Яни. Хат яҙған һалдат атайым. Һаумыһығыҙ, юғары оста. Һаумыһығыҙ. Түбән оста. Уйнайһығыҙмы, әй? Эйе. Башмаҡтар, башмаҡтар менән дәртле. Аҡсаны. Ҡайҙа ҡарайым әле? Ух ты! Шәп бит әй. Ҡайҙа, арттан ҡарайым. Ана языуы ла бар. Яҙыуы ла. Ҡайҙа, ҡайҙа? Ҡайҙа, ҡайҙа? Шәп! Ә һыуҙа шәп китә микән? Һей! Әйбәт. Беҙҙең заман ул сая елдәр һорай. Эйе шул, Шәрифулла ағай, бигерәк туған йәнле бала булып сыҡты шул. Сәй. Ә бабай? Аҡсаны әйтә, беҙҙең тағы ла бер әсәйебеҙ бар бит. Алыҫта, алыҫта. Ул да бик һәйбәт бит. Төшөн һөйләгән. Бала кеше төш күрмәй торған. Бар йүгер менә, бар, бар. Балам, балам, Оксана туғаным һиңә ысынлап та төшөн һөйләгәндер улай. Төш, төш. Бар. Балалар белмәгән, күрмәгән, ишетмәгән. Беҙҙе хаҡта аңлатмай. Ҡайҙан ишеткән, ҡайҙан күргән? Подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ, победоносно завершена. Фашистская Германия полностью разгромлена. С победой, товарищи! Внимание, внимание! Внимание! Ебәрегеҙ! Ебәрегеҙ! Мин әҙергә нимә кәрәк? Ебәрегеҙ! Оксананың башмаҡтарын һыуға ырғытҡанда бик ҡыйыу ине. Хәҙер ул ғәфү итә. Ярай, ғәфү ит. Улай түгел. Оксана, зинһар өсөн ғәфү ит мине. Мин башҡаса улай эшләмәм. Ярай, ғәфү ит. Оксана, Оксана, мин башҡаса улай эшләмәм. Ә хәҙер тик һәйбәт кеше генә буласаҡмын тип ант ит. Ярай, һәйбәт кеше буласаҡмын. Ә хәҙер бар, бар. Тик антыңды онотма, аңланыңмы? Барыбер! Барыбер! Ҡором Ҡыҙҙар, малайҙар! Әйҙәгеҙ бар, төшәйек. Абдулла! Улай эшле. Хәҙер турғай балығы сыға. Опа! Абдулла! Алдамайым мин, улар беҙҙе һарайҙа көтә, ул яҡлап. Бәк киттек. Белдеш? Шунан. Мин теге рогатка бәкене Шәрифулла ағайға бирҙем. Ышанмаһаң үҙенән һора. Валлаһи, биллаһи, бына ҡулым ҡороһон, башҡаса кеше әйберенә теймәй. Нимә кәрәк һиңә? Кәрәкмәгәс ниңә был тирәлә уралаһың, ә? Һеҙ кәрәк миңә. Малайҙар, бына йөрөмәгән йығылмаҫ тиҙәр. Теләгеҙ туҡмағыҙ, теләгеҙ китегеҙ. Бер генә һүҙемде тыңлағыҙ, малайҙар. Малайҙар. Ярай. Ҡал хәбәреңде. Юғиһә беҙҙең ваҡыт юҡ. Беҙҙең аҙбарға бер ирмәк кенә бар. Әйҙәгеҙ, шуны барып ҡарайыҡ. Берәй хәйлә. Хәйлә түгел ул. Ә нимә? Бармаҫ түгел. Бармам да. Мине һынар өсөн генә бара ул. Берәй хәйлә-мәйлә ҡороп маташһам, аҙаҡ үпкәләштәр булмаһын. Юҡ, әйтәм бит, теләгеҙ. Туҡмарһығыҙ, теләгеҙ. Әйҙә, барып ҡарайыҡ. Мин Яҡуп эйәрмәһәм дә була. Эйәрһен. Ул беҙҙең өсөнсө таған. Ярай, әләйһә. Барҙы. Йәл түгел. Күбәт булды. Абдулла ҡапыл былтыр булған ваҡиғаны иҫенә төшөрҙө. Ҡайһылыр бер яманы тәрән ҡоҙоҡҡа бесәй балаһы ташлап китте. Бесәй балаһы һыуға батмаған, иң түбәндәге бүрәнәгә менеп ултырған. Төшкә тиклем мыяуланы бисара. Ололар ҙа, малайҙар ҙа маташып ҡаранылар, бер ни эш сығара алманылар. Шул саҡ вәзир оҙон арҡан һөйләп килеп етте. Бер яҡысын бағанаға бәйләне лә, тәрән ҡараңғы ҡоҙоҡҡа төшөп тә китте. Быны хатта Ғабдулла ҡурҡып ҡарап торҙо. Иң тәүҙә күнәккә ултыртып бесәй балаһын сығарҙы, ала үҙе лә килеп сыҡты. Малайҙар! Малайҙар! Һеҙҙең өсөн бәләкәй генә һыйым бар. Һый тип әллә ни һый ҙа түгел инде ул. Ат булһа ла күп итеп ҡабул итегеҙ, йәме? Хәҙер, Яҡуп, фуражкаңды биреп тор әле. Хәҙер, малайҙар. Әһә, эләктегеҙ ҙә, тәмлекәйҙәренәйем. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ. Бына малайҙар! Абдулла минең йәйлелгә өс эшәр, ҡалғандарға бер эшәр, бөтәһенә һигеҙ. Сысҡандан ҡалған һыйыңды үҙең генә һуңын инде. Сысҡандан ҡалған баҫһаң, теш ныҡ була тиҙәр. Эштәр былай ҙа тор. Беҙ һинең һымаҡ шәкәр кимереп үҫмәгән. Рәхмәт. Хан һыйынан да артыҡ булды. Китте. Малайҙар! Малайҙар, ебәрегеҙ! Ҡайтарып алғайным да. Ышанма. Йәгеҙ әле, ҡыҙым. Оксана, йәме. Әйҙәгеҙ әле минең алдыма. Ярай инде, әйҙә, әйҙә. Йә. Ау. Ау. Шунан, ни йомош туғандар? Бер йомош та юҡ. Йәмил онотҡан, ағай. Беҙҙең йомошобоҙ бар. Беҙҙең атайҙы күрмәнегеҙме? Ҡасан ҡайҙа ул? Кем һуң һеҙҙең атай? Кавалерист! Уның да өс медале бар. Дүрт тапҡыр яраланған. Улай булғас, беләм, беләм. Тик ҡайтҡан саҡта ғына күреп булманы шул. Тик ул да оҙаҡламай ҡайтыр. Ҡайтыр, көтөгөҙ, яраймы? Оҙаҡламаҫ, ҡайтыр. Рәхмәт, ағай. Мин ҡайтайым инде, юғиһә атай ҡайтып беҙҙе көтөп торған була. Ә мин бында. Сәхнәгә көтөп торғандар, балалар. Килгән кеше күстәнәсенә китмәй. Хәҙер сәхнәгә көтөгөҙ, яраймы? Әсәй, әсәй. Исынлап та, атай, ҡурҡам булған. Килегеҙ. Рәхмәт, ағай. Рәхмәт. Рәхмәт. Ҡарағыҙ әле. Һеҙ әллә игеҙәктәрме? Бигерәк тип егет. Юҡ, беҙ игеҙәк түгелбеҙ. Беҙ былай ғына икәүбеҙ, ағай. Рәхмәт, ағай. Рәхмәт. Эй, ҡайҙа булғандар былар? Йәмил, Оксана. Сығып та тайғандар. Балам, ҡайҙа йөрөйһөгөҙ? Сүптәрҙе түгеп бөтөп ҡуйығыҙ инде, балам, ятайығыҙ ҡайтып кереп. Шәберәк булығыҙ, йәме? Мин бындай һалдаттарҙы бик күп күргәнем бар. Ҡайҙа? Һуғыш булған ерҙә. Бик алыҫта. Унда Һуғыш булған ерҙә бәләкәй кеше йөрөймө инде? Эйе, Йәмил. Улар бик күптәр ине. Яҡуп, ниңә иртә уяндың, улым? Әллә берәй яман төш күрҙеңме? Күрмәнем, әсәй. Беҙ малайҙар менән бөгөн балыҡҡа барабыҙ. Балыҡҡа? Күлгәме? Балыҡ күлдә була инде ул, әсәй. Ауыҙыңды ла асмай. Бына шул ғына етмәгән. Һай, һай, ҡара әле. Вәғәҙә бирҙем иптәштәремә. Вәғәҙәне боҙорға ярамай. Яҡуп, ҡара әле, ярағаны бар, ярамағаны бар. Ай, ауыҙыңды ла асмай, бына шул ғына Мин кемдән кем, әсәй? Бүтәндәргә яраған, тик миңә генә ярамай. Бүтәндәр кем? Бүтәндәрҙә минең эшем юҡ, минең бит балам берәү генә. Беләһеңме, әсәй? Әгәр иптәштәрем менән бергә ебәрмәһәм, атайымдың кәмәһенә ултырам да күл эсендә бер үҙем инәм дә китәм. Бер инһәм, мәңге сығасаҡ башым юҡ. Гел генә мине тыйып тора алманың, мин хәҙер ҙур инде. Иптәштәрең кем ул? Тағы шул йүнһеҙ вәзирҙер инде. Ғабдулла Йәмил. Ҡороғоро ҡурҡып киткәндәре икәү балыҡты тотоп бөтөрҙөләр бәлки. Ярай, хәҙер ашарына сығарайым, көтөп тор. Ҡара, Яҡуп, һин матур ғына йөрө, йәме? Һыуға батып ҡуйма. Батһаң, кәрәгеңде бирермен. Шәп түгел, малайҙар. Ыбыр-сыбыр ун бишләп кенә балыҡ эләкте. Ҡояш күтәрелде, малайҙар. Хәҙер балыҡ тапмай. Әйҙә, былар үҙе бөткән борон урынға ҡушылайыҡ. Эй, малайҙар! Бында бит урта ҡулы балыҡ ҡарғасын ҡара, ҡапҡасын! Ябыҡ! Тимәк, был эште ниндәйҙер әҙәм ҡулы эшләгән. Ауған балыҡ сәлдергәнде беләм дә, бөркөтлө бындай хәлдең ишетеүсе табылмаҫ. Һөйләһәм, әҙәм ышанмаҫлыҡ мәрәкә был, әй! Һөйләсәң әйтмешләй, бирәм тигән ҡолона сығарып ҡуйыр юлына. Ярай, иш янына ҡуш булыр. Малайҙар, берәй яңылыш үҙеңдең мурҙан тип һалып киткәндер әле. Әнә тот ҡапсығыңды. Улайһа бер-бер хәйлә бар. Һинең өсөн бөтәһе лә хәйлә инде. Зирәкле быны кем эшләгән? Балыҡсыларға ҡот килтереүсе изге рух эшләгән быны. Изге рух имеш. Малайҙар, әйҙәгеҙ яҡшыға йөрөй. Беҙ кешенекен уйламаған да был. Ярай. Әлегә өйҙә торғандар, аҙаҡ күҙ күрер. Был ҡоттоң да осона сығырбыҙ әле. Ишеттем, ишеттем! Һауаланып килә. Ай! Әйҙә, туған. Иҫән-һау ҡайтыуың менән. Емерелгәндәр төҙәлер ул, туҙғаны яңырыр. Тик бына етемдәр генә йәл. Атай! Йүгерҙек! Атай ҡайтҡан! Атай ҡайтҡан, атай! Вот и дочка моя. Выросла совсем. Узнаешь меня, доча? Атай, беҙ һине көттөк тә көттөк. Бикә, ты башҡортса һөйләшә. Атып ебәрер һине. Көткән өсөн дә иҫән-һау йөрөп ҡайттым бит инде. Бәхетегеҙ бар икән, балалар. Атай, ә был нимә ул? Ике һары, ике ҡыҙыл таҫма. Был дүрт тапҡыр яраланып, дүрт тапҡыр һауыҡҡан тигән. Һаумыһығыҙ. Нәғимә. Булат туғаным ҡайтҡан тип ишеттем. Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр, иҫән-һау булғас, балалар ҡайта башланы. Аллаға шөкөр. Ауыр, ауыр һынауҙар үтте. Бирешмәнек. Бирешмәнек әле, бирешмәнек. Йәшәйбеҙ. Йәшәйбеҙ. Бына балаларҙы. Ниндәй һалынған кеше була кем икән? Һинән мылтыҡ атҡанмы? Булһа атып ҡуяр әле зинһар. Был да бит фашист юҡ. Ни фашистҡа түгел, һин ханғаған. Ул беҙҙең бер себеште урлап китте. Ой, ҡурҡыныс булды, еләгем нисек ябылманы икән, аптырайым. О, бына иң оло ҡунаҡтар ҙа килде. Әйҙә, уҙығыҙ, егеттәр, уҙығыҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Үтегеҙ. Иртәгә тағы китә алмайҙар, онотма, онотма. Концерт, атай. Беренсе номер программы Янми. Атай! Хат яҙған һалдат атайым, ҡайтырмын тигән ярға, кейемдәрен үҙе кейһен, йондоҙо булыр беҙгә. Урлаҡ сүкеш балҡып тора. Ҡыҙыл байлыҡ ситендә. Балаҡайҙарым, балаҡайҙарым. йәштәр бар. Һин уны ҡайҙан беләһең? Әсәйем әйтте. Саҡ ҡына ла бирешмәгән бит әсәй. Тимер тауҙы булғас та тимер кеше. Тимер ҙә ҡыҙыға, улым. Ә был ауыр замандарҙа тимерҙән дә нығыраҡ булырға кәрәк. Өләсәйҙең ҡулдары йоп-йомшаҡ, үҙе тимерҙән дә ныҡ. Ой, Ултыр, ултыр, ултыр. Әсәһе, беҙ балалар менән яландар башлап ҡайтмаҡсы. Иҫән ҡайтһам, арҡамдағы тоҡсайымды ла һалмай, яландарҙы, туғайҙарҙы урап сығырмын тигән һүҙем бар ине. Әллә үҙең дә беҙҙең менән бараһыңмы? Юҡ, атаһы, юҡ, үҙегеҙ генә йөрөп ҡайтығыҙ. Бына бит ҡушамайым. Ярай. Киттеңме һин? Ярай, кискә көтәбеҙ, йәме? Ярай, кем сығарҙы? Ағай, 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 иртәгә иртән килеп беҙҙең ҡапҡа артын уйналармы? Минең башҡа эш юҡ. Ярай, ярай. Әйҙәгеҙ, киттек. Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ. Оксана, йәме, ә нишләп башмаҡтарығыҙҙы кеймәнегеҙ? Эй, атай, көткән башмаҡ! Башмаҡтары бар минең. Әй, балаҡай, ул башмаҡтар ҡайғыла, шатлыҡта булды инде. Кейҙереп булмай баҡыя, атай. Ниндәй матур башмаҡтар. Йәне кейеп күрһәт әле, кейеп күрһәт. Йәме, ҡыҙым. Аталары ҡайтҡас ҡына бөтөнләй онотҡандар. Эйе. Эй, ниндәй матур. Өләсәйгә рәхмәт әйттегеҙме? Әйттем, өләсәйҙең бүләге. Ярар, һау булығыҙ. Башмаҡны ямин ҡотҡарып ҡалды. Эйе, Шәрифулла ағай менән. Иплә, иплә. Эй, балалар, балалар. Эй, балалар. Бына был шишмәне һеҙҙең олатайығыҙ Һеҙҙең олатайығыҙ минең атайым Батырша ҡоҙағайны. Шуға ла уны Батырша шишмәһе тип йөрөтәләр. Күпме кеше һыу эскән, битен йыуған ошонда. Ҡоштар, йәнлектәр ҙә ошонда һыу эсәләр. Рәхмәт инде олатайға. Дөрөҫ, ҡыҙым. Бына мин ниндәй аҡыллы минең. Атай, әйҙә беҙ ҙә өс шишмә ҡарайыҡ. Әй, дүрт шишмә. Һиңә, Оксанаға, миңә, әсәйгә. Беҙгә лә рәхмәт әйттеләр. Ярай, шулай тор. Һеҙ һаҙлығының нимә икәнен беләһегеҙме? Ә нимә була ул? Бына һеҙҙең мине күргегеҙ килдеме? Ә? Эй, оҙаҡ торҙоң, атай. Беҙ әсәй менән илап ҡуйҙыҡ. Бына мин дә шулай. Һеҙҙе лә, шул урмандарҙа ла, шишмәләрҙә лә, бына был юлдарҙа ла бик күргем килде. Ә кирәмәтте? Кирәмәтте, әлбиттә. Инде илайыммы? Шуны ла белмәй. Һалдат кеше илап тормай инде. Түҙә. Ниңә түҙә? сәғәт үткәндер. Беҙҙең сәғәт юҡ бит инде. Бала саҡта сәғәт ҡорһаҡта асыҡтыңмы? Йә иртәнгене, йә төшкөлөктө, йә кискелекте күрһәтә. Беҙҙең ҡорһаҡтағы сәғәттәр ҙә иртәнгене һуғып, төшкә ауышҡайны инде. Ошондай саҡта түҙемлек тигән нимәнең дәрәте китә. Бушты бушҡа ят инде шунда. Чыгарга кыл. Бына нимәлә эш. Уға үҙе тотҡан балыҡ ҡына етмәгән, беҙҙекен дә урларға самалай. Инде берәү йәшерен ярҙам итә был таларға маташа. Хәҙер фашлайбыҙ беҙ уны. Ҡайҙа иттең балыҡты? Ҡайҙа иттең балыҡты, ти? Бөтә үҫтәшеп күлгә ебәрҙеңме? Юҡ, ана мурҙаңды ҡарашым баһа. Ҡайҙан алды? Минең дә мурҙам бар, тик ул балыҡлы ерҙә ята. Кисә лә һин алдыңмы? Мин, Элекке көндә ләме? мин, Ә ни өсөн? тик былай ғына. Һеҙҙең балығығыҙ күберәк булһын тип. Йоҙроғом тосикар. Ярай инде, бөтөн дә ҡуйһын. Үҙең бит. Малайҙар, тағанда нисә теләң була, ә? Нисәне теләйһең, шунса. Теләһәң, унды телә. Ысынлапмы, малайҙар? Дүртенсе таған! Ямил, а беренсе сентябргә нисә көн ҡалды? Ете. Юҡ, һигеҙ. Юҡ, ете. Ха, юҡ, һигеҙ. Юҡ, ете. Юҡ, һигеҙ. Ете. Тик тор ҡарале, малай. Улай булғас, дөрөҫөн атай әйтһен. Иң дөрөҫө минеңсә. 8 көн, 7 төн. Һелдиш. Булды. Ямил. Ҡарале. Ҡыҙым, Ау, тыңлағыҙ. Бөгөн алыҫ ерҙән хәбәр алдым. Бик яҡын кешебеҙҙән хат бар. Көнбикә, һин умарталыҡҡа барып бал алып ҡайт. Тимертауға ла хәбәр итергә кәрәк. Шулай, шулай яҡшыраҡ булыр. атай, рәхмәт. Йәгеҙ, балалар, ҡунаҡ ҡаршыларға әҙерләнегеҙ. Әйҙәгеҙ, ярай атай, әйҙәгеҙ. Алыҫ ерҙән ҡәҙерле ҡунағыбыҙ. Ҡыҙым, әйҙә әле миңә ярҙам ит. Әйҙә әле миңә миңә ярҙам ит, балам. Абый, Хәлдәр нисек? Һәйбәт. Кисә кис көтөү ҡайтҡандар. Һеҙгә күңел барҙай түгел. Китләй былтыр миңә. Шул. Урынға ташлап Шуңа. Шул. Ғабдулла ярҙамға. Шуңа нимә булған? Ҡабырғалары улынған шикелле. Шәрифулла ағай больницаға алып китте. Ярай. Ҡабул итәбеҙ. Ә һеҙ ни эшләйһегеҙ? Беҙ алыҫ ерҙән инде ҡәҙерле ҡунаҡ көтәбеҙ. Ҡунаҡ? Ярар. Иҫке үҙебеҙҙең урынға киләме? Ярар. Килешеп алырҙар. Беҙгә алыҫ ерҙән яҡшы хәбәрҙәр килде. Маҡтанма! Сәй. Кем ул алыҫ ерҙәге ҡәҙерле ҡунаҡ? Балам, тиҙҙән үҙегеҙ күрерһегеҙ. Тик изге сәғәттә генә була күрһен инде. Яҡуп! Тор, тор! Әйҙә, йәле! Ай! Ай! Бер ҡоймаҡты майланы. Малайҙар, Йә! малайҙар. Иртәгә үк юлға сығабыҙ. Башынан ғазап сигеп ятҡанда беҙ бында бер нәмә булмағандай уйнап йөрөйбөҙ. Минең әсәйем уға күстәнәскә 6 йомортҡа бешереп әҙерләп ҡуйҙы инде. Ә минең әсәйем ҡоймаҡ менән бал әҙерләне. Ә минең әсәйем ҡарағат балы әҙерләгән. Сәйҙә һаулыйса, һөйәктәй бушата тигән. Ah! Яҡуп! Һинең беҙҙекенә ҡарағанда кейемдәрең күберәк. Шуға күрә 2 ҡат ыштан, 2 ҡат күлдәк кейеп ал, йәме? Ә ниңә 2 ҡат? Эте булай. Эте һөйәк һындырмай. Ә ниңә 2 ҡат? Кәрәк булыуы бар. Һуңынан аңларһың. Ауыл менә бар, бар, барыр юлын буйлап килгән була. Ә мин тегенә әсем. Баба, баба, бабыңа. Сеңлесенә сеңлесем. Эй, шунан ул мине бастыра башланы. Эх, бөттөк, булдык, күрҙек, күрҙек. Оксана, доченька моя. Бында килде бала. Оксана, йәме. Бына был ағай беҙҙең ҡәҙерле ҡунаҡ. Ул әле генә килеп төштө. Ты не узнаешь меня? Ну, это же я. Не расстраивайся, брат. Девочки просто растеряны. Зря мы ее не предупредили. Да, конечно, я понимаю. Будет и мать. Поверить не могу. Ага. Ҡалай, һинең мылтығың бармы? Ағай, ҡалай, һин икенсе ҡаланан килгәндә миңә бәләкәс кенә, матур ғына ҡылыс алып кил. Яланмы? Хорошо, девочка, спасибо тебе. Юҡ, ағай, ялан китә. Слушай, ялан, ялан. Я пойду в дом погляжу, где она. Не спеши, не спеши. Дай ей успокоиться. Вот. Вот мой сын, Ямиль. Беҙҙең ҡәҙерле ҡунаҡ Петров ағай. Һине бик яратты. Кәрәкмәй, яратмаған. Мине лә Оксананы ла яратмаған. Ҡәҙерле ҡунаҡ, ҡәҙерле ҡунаҡ имеш. Минең өсөн бик ҡәҙерле лә түгел. Оксана. Оксаночка! Оксаночка! Thank you. беҙҙең өйгә ниндәй яҙмыш килтергәнен һөйләргә ваҡыт етте, балалар. Минең һүҙем ҡыҫҡа булыр. Һуғыш ул ҡот осҡос нәмә. Кешеләргә бик күп ҡайғы-хәсрәттәр килтерә ул. Аҙмы? Яндырылған, емерелгән ауылдар, ҡалалар аша онотоп. Беҙҙең дошмандарыбыҙ фашистар. Бар йыртҡыстан да яман булып сыҡты. Улар әсәләрҙе лә кескәй балаларҙы ла ҡыҙғанманылар. Беҙ уларҙы Украина еренән ҡыуып бара инек. Бер саҡ шулай бер ауылда дошманды бәреп сығарҙы. Емерек өйҙә ҡара көйгән баҡсалар әле лә күҙ алдында. Ҡапыл мин ситтәге бер өйҙә бала илауын ишеттем. Мин йүгереп шул өйгә керҙем. Керһәм иҙәндә үлек әсә ята. Ауылдың янында бер ҡыҙ бала илап ултыра. Ҡатып ҡалдым. Ни эшләргә лә белмәйем. Ҡулдарым иркенләп баланы күтәреп алдылар. Ул миңә ҡапыл: "Атай", тип өндәште. Күрәһең, мине шулай фронтта йөрөгән атаһы тип уйланы. Изге сәғәттә балаҡай тигән. Бөгөндән башлап һин Йәмилдең туғаны булыр. Ул мин үләмен. Эйе, ҡыҙым. Һин инең. Мин мейестән күмер алып, стенаға үҙемдең адресты яҙҙым. Бына ҡыҙымды шөрлөгә тороп күтәрҙем дә, иптәштәремде ҡыуандым. Һуғыш тынып торған арала ҡыҙымды яҡындағы ҡалалағы балалар йортона илтеп ҡуйырға командирым миңә рөхсәт бирҙе. Оксананы килеп ал тип әсәйегеҙгә шунда уҡ хат та яҙҙым. Әсәйегеҙ ул алыҫ юлға бер нисә айҙан һуң ғына сыға алды. Тыуған көнөм ҡайтып төшкән көнөм хәтерләйһеңме икән? Бынан 3 көн элек хат килеүе тураһында әйткәйнем бит һеҙгә. Ул хатты Петро яҙғайны. Оксананың атаһы, беҙҙең ҡәҙерле ҡунағыбыҙ һәм туғаныбыҙ Петро бөгөн үҙе килеп төштө. Беҙҙең бер әсәйебеҙ бар. Килерме микән? Бына тағы бер атайыбыҙ килер. Минең атайым мой папа. Дмитрий, сыночек, дети мои. Килдегеҙме әле? Килдек. Терелдеңме инде? Терелдем. Ҡулың ауыртмаймы? Юҡ, дәдәй, ныҡламайым. Сәләм. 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 Ә Йәмил? Йәмил ниңә килмәне? Ул килә алманы. Оксананың атаһы табылды. Оксананың атаһы? Эйе. Күстәнәстәр өсөн рәхмәт. Тик тамаҡҡа аш бармы? Өйгә ҡайтҡым килә. Өләсәйем иҫәнме? Иҫән, ауырымай. Балыҡтар тереме? Тере булмай. Ярай, тере. Күрәбеҙ нисек еткәндәрен. Ҡара, минең ваҡым ҡайтарылған. Ун көндән тейҙе. Бер аҙнанан балсығын ҡуптарасаҡтар. Сананы күрмәй ҡалғандар була. Улар оҙаҡ булмай китерҙәр ул буғай. Ебәрмәле. Салбар булһа, әллә ҡасан тәҙрәнән сығып ҡасыр инде ул. Тик салбарҙы ғына бирмәйҙәр. Кейем һалып бөтә күп. Ана, Яҡупта. Малайҙар, кемдең башы быға итте, ә? Йәмилдең. Молодец, Йәмил, әйҙә сейсмик булды. Әйҙә, беҙ әле килә. Әйҙә. Хәҙер Яҡуп ҡайтыр. Булдымы? Яҡуп тәшәй килешеп тора. Әйҙә! Әйҙә! Тағы бер хәбәрҙе итеп килешмә. Ни ҡарап торайым? Бар, бар. Ҡәҙерле доктор ағай, һеҙгә күп рәхмәттәр яуһын. Мин һауығып бөттөм инде. Хәҙер ауылға ҡайтам. Иптәштәрем кәйеф күтәрә. Балсығын ҡуптарырға бер аҙнанан килеп етерҙәр. Хатынлап, улап. Нимә яптың ул? Кемдер килә? Мин беренсе булдым. Мин беренсе. Тот күле. Әйҙә, Ҡуй! Ну как тебе у нас? А? Хорошо, очень хорошо. Обошел весь аул, гляжу, наглядеться не могу. И земля хороша, а лошади просто чудо. А красотища! Ну, оставался бы тогда Петро. Руки-то твои здесь как нужны, на вес золота. Да и не наговорились еще толком. А детей как жалко. Как подумаю, сердце кровью обливается. Но мне, думаешь, не жалко? Ну не могу я, поймите. Ждут меня там. Все в руинах. Поднимать надо. Спасибо вам. Спасибо вам за все, родные мои. Я вам всей жизнью обязан. Всем сердцем. Вы поймите, не могу я. Тяжело прощаться и остаться не могу. Это понятно. Да. Главное, победили, Петро. Победили. А разрушенные восстановим. Ты когда ехать решил? Послезавтра. Может, отложишь на неделю? Извини, брат. Не могу. Все! А, Даринулла! Шәп итеп тапладың. Булды! Матур иттең яныма. Рәхмәт! Рәхмәт! Ну, доброе утро, брат. Доброе утро. Как настроение? Как самочувствие? Отлично, ага, как вы? Хорошо. Слава Аллаху. Ну, дети, кто за мной на сей раз? Вот. Эй, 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 эй! Кит, китер балам. Ҡайҙа, улай, эй. Шулай, апай, шулай. Кешене бит тел дә, байлыҡ та йөрөтмәй. Кешене тел дә, байлыҡ та туғанлаштырмай. Кешене йөрәк туғанлаштыра. Юҡҡа ғына әйтмәгәндәр бит. Өйөнә ҡунаҡ инмәгән, бәхет шатлыҡ күрмәгән, өйөнә йәм инмәгән. Күреп алған инде. Итәләр, яраттыҡ эсемдек ҡылыҡты. Көнбикә йәме менән Көнбикә өлгөрәме инде. Шәрифулла. Ошонда ғына ҡалып, бергә ғүмер итәйек, көн күрәйек тип әйтеп ҡарайбыҙ ҙа бит. Тыңлатып булмай бит, күндереп булмай. Ә күндерергә кәрәкмәй ҙә апай. Үҙ ере көл күмерҙә ятҡан егет, йөрәге түҙеп бында ятмаҫ. Уның урынында булһам мин дә тыуған еремә ҡайтып, тыуған тупрағыма орлоҡ сәсеп, ҡоя ҡалыр инем. Мин шулай уйлайым, апай. Хуш бул, Шәрифулла. Хуш итәйек. Хуш итәйек. Әйҙә, атына ултыртып, минең ҡурсаҡтарҙы ҡунаҡҡа алып китәбеҙ. И-и-и! Ҡайҙа? Алыҫҡа, бик алыҫҡа, на Украину. Оксана, китмә. Оксана, китмә. Тиҙҙән Ғабдулла вальстан сыға. Ул һеҙҙең турғайҙарға ситлектәр яһап килер. Зәңгәргә буяп ҡуйыр. Әсәй ҙә китергә ҡуша бит. Ә ситлек хәҙер кәрәкмәй. Беҙ турғайҙарҙы аҫырап ебәрҙек инде. Йәни, минең атайым бик һәйбәт. Ул мине лә, һине лә ярата. Һин әсәй минең ҡунаҡҡа килергә. Беҙҙең унда яңы уйыбыҙ булыр. О, Ғабдулла! Ғабдулла! Кил тиҙҙән! Юрам, терелдеңме? Ҡулыңа ауыртмаймы? Һаумы? Эй, баш иннәт булһын. Эй, көттөрәһең, малай. Ә миңә унда нимә? Бөтә шатлығым шул. Рәсәйҙән хат алдым. Уны мин яҙҙым. Рәсәйгә әйтеп кенә торҙо. Почерк шәп. Ҡара, Нәғимә инәйҙең атайымдың миҙалын көнө буйына тағып йөрөргә бирәм тип яҙғайны. Хәҙер көнө буйы тағып йөрөйөм инде. Юҡ инде, хәҙер был миҙалды мин таҡмайым. Нигә? Сөнки атайҙан ҡалғандан ул кебек әпәс түгел. Улына күсмәй. Бер көнгә лә. Ау. Ҡара. Һәй. Оксана. Иртәгә китәһеңме? Эйе. Төш кеүек кенә. Иртән Украинаға ҡайтып китәбеҙ. Ә һуңғараҡ беҙ бергәләшеп Петр ағайҙарға ҡунаҡҡа барырбыҙ, йәме? Ярармы, ҡыҙым? Ярар. Эй, Әсәкәйем, җитдирәк килегеҙ. Ямил, әле ул барһын. Бараһыңмы, Ямил? Папа, не знаю, ходить. Доченька, они скоро все вместе к нам приедут. Ил дә киткән, Ямил дә киткән. Беҙ бында ҡалай йәшәрбеҙ. Беҙ, ҡыҙым, киләһе йылға Ямил дә бөтәбеҙ ҙә на каникулға ҡунаҡҡа килербеҙ. Йәме? Йә. Билеты есть. Скоро будет поезд. Я пойду вещи принесу. Помочь? Нет, здесь оставайся. А сколько времени? Есть еще. Есть. Петров, ты главное пиши почаще, ладно? Как устроите, сразу вышли подробный адрес. Обязательно. И вы не забывайте о нас. Атайға йышыраҡ хат яҙып. Әсәй ҙә беҙгә күп итеп хат яҙҙы. Һин дә яҙырға өйрәнәсеңме? Ярай. А у кого спички есть? Оксана, балам. Оставь себе, у меня еще есть. Бәхетле, тәүфиҡлы бала булып үҫ, йәме? Ну, счастливо. Атай, әсәй, өләсәй, Ямил, Оксана. Айда барма, үткән иҫкә төшә. Үткәндәр алып ҡалалар, шулай инде ғүмер уҙған һайын хәтерләүҙәр арта баралар, хәтерләүҙәр арта баралар. Шулай инде ғүмер уҙған һайын хәтерләүҙәр арта баралар, хәтерләүҙәр арта баралар. Килә! Килә! Поезд килә! Зимой на каникулы выезжайте. Оксана! Оксана, пора. Ямил! Оксаночка, дочь. Идем, все. Спасибо! Спасибо, дорогие мои! Приезжайте, приезжайте! Оксана, туғаным китте! Ямил. Илама. Илама, улым. Ой, Тиҙҙән күрешәбеҙ. Беҙ бит бер илдә йәшәйбеҙ, улым. Уйҙы яғына осоп китте. Ҡошсоғом минең, шатлығым минең. Улай тимә, бит. Ҡыҙыбыҙ ғүмер буйы беҙҙең өйҙөң йәме булып ҡалыр. Хәҙер Оксананың ғына түгел, Ә беҙҙең бөтәбеҙ инде ике оябыҙ буласаҡ. Үҙ нигеҙендә Петро өр-яңы ҙур йорт һалыр, ул булдыҡлы, көслө кеше. Бер-беребеҙгә ҡунаҡҡа йөрөшөрбөҙ. Кәрәк сағында ярҙам да итешербеҙ. Бынан һуң беҙҙең шатлыҡтар ҙа, ҡайғылар ҙа улар менән уртаҡ буласаҡ. Тик донъялар ғына еңелмәй. Алдан киләмен, алдан киләмен. Иртәгә таң менән ҡар яуһа ла, боҙ яуһа ла юлда булырға, йәми. Алдан киләмен. Малайҙар, малайҙар, ә кем беренсе күлгә балыҡ ебәрер? Малайҙар, әйҙәгеҙ, мин беренсе ҡылайым. Батмай. Шыбағы. Ҡара, Шыбағы. Шыбағы. Бына минең баш осонда аян күк йөҙө. Оксана туғанымдың күҙҙәре төҫлө асыҡ зәңгәр күк йөҙө. Атайым әйтмешләй, Оксана туғаным беҙҙең өйҙөң йәме. Ә был малайҙар Кирәмәтте генә түгел, күкте лә биҙәрләр. Һеҙ быға ышанағыҙ?